Sí, buenas tardes. Mi nombre es Francisco Javier Suárez Páez, estudiante de la Universidad Nacional a Distancia. Estoy haciendo la tecnología en regencia en farmacia, en la materia de salud oral. Hoy estamos realizando la quinta actividad, el cual vamos a tratar el tema de bruxismo. ¿Qué es bruxismo? Es el hábito de apretar y rechinar los dientes mientras estamos durmiendo. Los síntomas del bruxismo es dolor facial, dolor de cabeza, dolor de cuello, dolor de hombros, el desgaste de los dientes y la fracturación del esmalte dental. Esto es producido por el estrés, por un alto estrés de cada persona. La solución de esta es ir a asistir a las citas odontológicas periódicamente para poder ver esta problemática y así contrarrestar y dar solución a esta enfermedad que nos aqueja. Muchas gracias.